Maungdo, Butidong, Maungdo Cuezon mare, ar endilla Butidongot mare, binnar boktot mare, Naikkondon hoódde zaga eriya. Te duiyan zagat mare, ARSA loiyóre sairgúa lorai óiye, héçe bútore 5 tarík, 7 tarík, ar uggúa óiye de 13 tarík, tinnúa. 5 tarík, 7 tarík, 13 tarík, tinnúa lorai óiye. Toi zibá niki godahaliya cúkkurbaror din Maungdot mare attack óiye, ibát mare ARSA-tti kuccú manúic gaayel óiye. Mog bagittú kuccú manúic gaayel óiye, moijjé. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar Hazrat Ulama Ikram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, Allah pakor behantá cúkur, ocimana koti koti tarif. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loiyóre onorar hadem, onorar muúntu cumar óilam. Ar Hazrat ol, aziya kuccú onorare añí Arkanor hóbor, ar kuccú Bangladecor hóbor, ar kuccú internationalor, Middle East or. Allar waste hoiyún, Allar waste fúniyún, sóigan loiyún, goldigan noloiyún. Zedún báinde comment ot mare duar dorhás goijjó, Allah pake fottí báindor jaiz duare kobul ata formok. Ar zedún báinde like share goror, Allah pake fottí zonor share ore sodkaye jariyat mare kobul gorok, goltire Allah maf ata gorok. Amin. Zedún báiyain bóinain buzí nofarer, tarare yó Allah pake buzíbar somaj modda ata gorok. Amin ya rabbal alamin. Mar Hazrat ol, aziya añára foila cúrut mare añí onorare Arkanor kuccú hóbor agote hoi onorare. Maungdo, Butidong, Maungdo Cuezon mare, ar endilla Butidongot mare, binnar boktot mare, Naikkondon hoódde zaga eriya. Te duiyan zagat mare ARSA loiyóre sairgúa lorai óiye, héçe bútore 5 tarík, 7 tarík, ar uggúa óiye de 13 tarík, tinnúa. 5 tarík, 7 tarík, 13 tarík, tinnúa lorai óiye. Toi zibá niki godahaliya cúkkurbaror din Maungdot mare attack óiye, ibát mare ARSA-tti kuccú manúic gaayel óiye. Mog bagittú kuccú manúic gaayel óiye, moijjé. Te lekin ARSA-r torfótti hozon cóhid óiye, complete aijjó tara Twitter ot mare zanai no de. Butidongot mare yó de ARSA loiyóre attack zibá óiye, íba yó de 8:30 bazar around, half past 7 ot mare eriya, binnar boktot. Te íba yó zibá niki 5 taríkot mare lorai óiye de, 7 tarík, 5 tarík, 5 taríkot mare zibá mar háiye ARSA-r hátot mare, íbar bodola loibálla buliyóre ítara ambush ot mare accíl, te tara zaiyóre maijjé de. Añí onorare yar agor hár video ot mare hoi, ARSA ye honó halotot mare zaiyóre attack no gore. Ar ARSA-r honó ekkán report en nai de ki Mog bagi zedún crime ókkol goijjé, war crime, ARSA-r bútore endilla crime ekkán uddá nai. ARSA ye noile onora só, honó civilians ore Mogor zin niki civilians ókkol asé, public ókkol asé, inore am duk mehennot gorí há de jongolot, inore Rastattú háñçi zagói de teizar ókkolóre honódin dóriyoré ARSA ye ki nogoré. Bólke taráre nodóreyo, taráre honókkán war crime or hélafor ham nogoré. Tará saitó Mog bagir nani gorí faittó ki nofaittó. Toi agar goijjé de óile Mog bagi loi ARSA loi ki bec kom? Forak ki? Ítallai ARSA ye zeddúgun ham gorér, ar aññí zeddúr buzí fari, toi onorá yó zodi kucíc goró, Allah subhanahu wa taala onoráre busata goríbo. Toi ARSA ye zeddúr niki kontrol goríyoré life ore time ore spend gorér, mor báin ól, endilla difficult situation ot mare, endilla ekká ekki time ot mare, en ekká ekki time ot mare tará hondilla gorí rosain gorér de yián tará de Allah zane. Tará hár ekkán ham, duk óile ók, perecani óile ók, muckilat óile ók, soboror sáte ham yíanoré Allaré razi goríbolla niyote goré. Ítalla Allah subhanahu wa taala taráre modot goré. Noóile onorá só, ARSA uiththé lóti aij foijjonto zeddúgun tará fighting ókkol goijjé, attack ókkol goijjé, tará gúmor hálotot accíl, nomásor hálotot accíl, hána hádde hálotot accíl, pet ronde de hálotot accíl, ducmon sarimikkátti góliyoré maronor foreyó ducmon endilla mouka fanor foreyó zitor zagat hár loiyoré zagam foré. Song song mú loi zagam foré tará. Annain loiyoré zai no fare. Lekin tará ARSA r zin niki youth ókkol asé, zin héndilla mal samana loito za, yáto medicine loito zar, yáto hána loito zar, bout dhilla reason loiyóre aiyér. Jasus ókkol Butidongot, Maundot, Bangladecot, ítara laga de, héndilla tará dóri fare de. Zinda dóron hoódde, mor báin ól, possible no ARSA r fuaindóre. ARSA r fuaindóre zinda dóron possible no. Lekin uinore tará dóri fare, zine héndilla dui zoinna tin zoinna aiyé, baki sáti ókkolor, zorurot ókkolor, cis ókkolor lai. Inore tará mone hoóde héndilla gorí fare, mor báin ól. Lekin bagor sóore baiggá de baiggánir duní zonor muúntu aní fare né na? Nobuzó? Baiggá de baiggáni zodi lori zagói de óile, toi héndilla aní fare. Mor hozorot ól, ARSA r fuain inore tará héndilla baáre zodi nile, komzur, am civilians or dress finiyóre, am public loiyóre, public or role loiyóre, kiyólla tará hoi fare? Afsusor hotá, tará hoi fare. Allar de Rosul sallallahu alaihi wasallam bade tará to honikka nai duniyar maze. Ehón zibáye ador gorer íba nize dóka der. Zibáye ehón muhabbot dahár íbaye dóka baitter. Tarár sáte óiye mamala gin. Ítalla tará hoi fare. Hono halotor maze tará public ore ki nogore, biccác nogore. Aijjó foijjonto de hodún ARSA r bútore noiya noiya dhúikke de fuain ókkol public or halotore nisin. Dilor hotá beggún hofila tará. Lekin fore zaiyóre dóka há, zibáre hoiyé íbaye ódode íballai fanor resi bogara raikké, íbare ódode íbaye attack goijjé. Hotá yián hoitó somode mor báin ól, Mogottú héndilla aijjó hé cókti nai Moge ARSA r fuain ókkolore zinda dóron no, guli háiye de halotot uddá, zettón foijjonto zan no za, héttón foijjonto dhaki zai no fare. Mor báin ól, ARSA hoódde fuain gin, tarár onora só, yar agor kuwot loi, ehónor kuwot loi. Allah taala taráre ehón bout kamiyabi gorí félaiye, alhamdulillah. Yián hono zorurot no, ARSA ye dec loibo de yián, ARSA ye hókumot solaibo de yián, yián zorurot no. Koumor tarikot mare zeddúgun party uiththé, beggúne muka ibá faiye. Lekin forak, muka yar agor tonzime yó faiye, ARSA ye faiye de endilla muka. ARSA to fore faiye. Lekin ARSA re ze izzot de cóorot Allah pake diye, yar agor tonzim ókkolore no de. Onora buzí faro. Te ARSA r bútore saccai hoddúr asé de yián, ARSA r hakikot ki de yián, yar age olfo gorí buzí faillé yó, siní faillé yó, ehón 20-30% maincé siní no fare de, buzí no fare de. Héçe bútore 10% minus gorí félo, kessú family member ókkol, yáto biya goijjé, dol ubar gucthittí, 10% ikkáttí minus gorí félo. Ar 20% buzí no farer, zine fetor danda banai raikké mor báin. Te ARSA ibáre Allah taalaye basiyóre, cuniyóre, Rohingyar mar fet ókkolottú Allah pake faní inore toiyar goijjé. Lekin ARSAr bútore háram há de ítara, zulum gore de ítara, gurur takabbur gore de ítara tái no fare, Allah taalaye ítarare zon foti zon foti nilai di fele. Koume bout duk háiye endilla cisor mazé. Lekin Allah pakottú beggún gaib Allah, Allattú beggún hisab asé. Allah subhanahu wa taala beggún hoi fare. Háre rakán foribó, háre rakán no foribó, Allah pak behétor zane mor báin. Anyway, ehón añára ARSAye 5 tarikot mare Moge zehón mar dóra mora háiye íbar mare 10-12 zon foijjonto wasali jahannamot mare foóñiccé, onoráre añí hoilam yar agoti. Toi íbar mare yó de ARSAre tará zaiyóre maijjé goi de. ARSA ambushot mare accíl, eibarot yó Moge zaiyóre maijjé goi de. Goda háliya zibá 13 tarikot mare 7ta 30 minitot, binnar boktot mare, morning timeot mare. Maincé sa nasta há de time. Te ki hoiyum, sa nasta ki tarallai asé niya? Rait din ek dilla tarallai. Mozolum asé de inollai de, freedom fighter ókkolollai. Ítarar janor hono guarantee nai. Ítarar theng ekkán zobinot mare, ekkán koborot mare mor báin. Toi yián añí onoráre buzái deháilam de kiyólla, ARSA aijjó foijjonto de Moge goijjé de héndilla darinde harkat, Mog bagiye goijjé de héndilla háiwani harkat ARSAye no gore. Lekin ARSAr bútore gorer hoiyóre kessú maincé dawa gorer, in añí yar age hoiyí, in ARSA no. No buzó? Tuáñr mane ki mesal yián loi loi zargoi, Maundot mare 10 fua zodi hóraf óiye, ebbare 100 fua hóraf. 100 fua burai dóro. Toi tuñí fura 1 lak maincóre ki hoi no faribá? 100 maincólla buli hóraf hoi no faribá. Kiyólla ibá Rohingya, nam to Rohingya, fara to Maundor, gura Maundor re. Toi tuñí manúic ibá, ítara 100 zonollai, 1000 zonollai, lak lak maincóre ki hoi no faribá? Hóraf hoi no faribá. ARSAr bútore héndilla asé, keçe mokore ókkol, ziín niki lok fuk ókkol. Te ar ARSAr bútore en manúic tái no fare, ziínor bútore malikor hóuf, malikor dhor, malikor uore iman nai manúic igín ARSAr bútore tái no fare. ARSA ibá ehón hoiyé de onoráre ki difficult situation ot mare rosain goredde mor báin, guzara goredde. Zattar ham no, fori faron hókkor uore. Noile onorá só, 100 zon moijjé, héçe bútore 100 zonor mare 100 zone kolimar sáte mori fare né? Allah behétor hoi fare, hozon moribo diya. Lekin duniya hísabe zodi saá za de óile 100 zonor mare 90 zon naformanit mare, 10 zon formadari gore. Duniya hísabe zodi saá za de óile. Lekin Allah maf goille gorit fare, Allah pakor faisala cisin. Mor báin. Kessú guná endilla guná, ziínor Allah pake maf no gore. Mor báin. Kotol goron, zulum goron, cirik goron, guná iín Allah pake ki no gore? Maf no gore. Toi mor hozrot ol, ehón ítara Mog igíne zaiyóre lorai goitte giyé Butidongot mare. Lekin ARSAye dóra mora tarare sobok cíkaiyé. Ítara zibá niki group asé, hódode 5 tarikor mamala. Ek saidot mare zehón attack goijjé, fisor saidot ítarare maijjé. Iya mane ki, denda kedde banda gotte dur asé. Mor báin. Yiánot hodún moijjé de manúic video só ankorib tara upload goribo, onora lok faiba. Toi Maundot mare yó, Suiza hódde zaga yiánot mare zobordos tinnúa foijjonto gun group asé hódde yián zana za, ARSAr bútore tinnúa gun group e zobordos Mog bagi loiyóre fight goijjé. Yiánot mare yó Mog bagi moijjé yó, wasele jahannamot foóñiccé yó. Mor hozrot ol, Mogor bútore sirif ek zagat mare lorai goredde hén no, military beggún ek zagat mare lorai goredde Maungdaw Butidongot hén no. Guwat mare, Engot mare, Thandwet mare, Chowprut mare, héndilla mane ki zaga zaga Maungdaw Butidongot mare, tarar manúic zaga zagat mara asé. Mor báin. Toi Suizat mare maramari, ibát mare Mog dóra mora zotka háiye, Mog dóra mora zotka háiye, moijjé yó, gail óiye. Lekin ín beggún proof, duwá zong mor báiyain ól, fight óiye dé eçé. 7 tarikot zibá niki zong óiye, híbat mare ARSA kessú male gonimot ókkol faiyé, ar mane ki Mogore bála goríyore dúiye, yían zana za. Toi ARSA ttú manúic cóhid óiye, onora hoi faro, hozon foijjonto cóhid óiye de yían. Toi lekin taza attack ibát mare hozon cóhid óiye yían aijjó tará Twitter or account mare clear gorí no de, mor báiyain ól. Toi yar fore mor hozrot ól, ín Arkanot ARSA active ot mare asé. ARSA loiyóre Mog bagi loiyóre, ARSA ye Mog bagire information dedde, hobor zanadde. Tura public ókkolore yar ageyó tokriban 40 minit foijjonto óibo. ARSA r zibá niki main commander in chief asé, Abu Ammar Jununi, íba nize open yían elan goijjé. Turar loi zong añára loiyóre, civilians loi no, public loi no. Zong goille añárar loi gor, fight goille añárar loi gor. Turare warning hísabe húciyari dir turare, ta DPA gorir. Húciyar ói zagói tura. Tura maramari goron fore dóile, mukabela goron fore dóile, añárar loiyóre gor. Civilians loiyóre no. Tura civilians ókkolore, public ókkolore hondala gorí zulum gor. Lekin tura zodi okatot mare aile ai, nuaiyot dóile, turare añára ki goríyum? Mane ki, guli bari loiyóre, oinno torika loiyóre samzaiyum, buzaiyum. Buzot dóile bála. Thík asé? Duwá ducmon or mare enna taris tui, uggwá ducmon loiyóre tui ziti faijjós deri. Lekin tui osol ducmon óiye de añárar. Hone hoódde? ARSA commander. Osol ducmon óiye de tui añárar, uggwá ducmon to giyói. Ehón iín hotá igín foóñsadde hoçé, larái gorán mare. Filhal larái ódde halotot mare. Toi ehón koumore kiyót mare ekkána pegam diyum. Onora dikór Mog koum ókkol bidecót zaiyére ki ki loi modot gorér igín eçé añáttu honó hoón no foré. Tuáñra añára ki ki modot gorér añára tonzimore? Tará ki loi modot gorér? Mor báiyain ól, uggwá uggwá guruf ottú 10cwá foijjonto añára zodi kitab loi di no fari dóile, holom loi di no fari dóile, ar guruf ín banaiyóre tákiyóre ar ki? Eçé gal mare de ki decór muhabbot gorí, dec azad goríyum, Rohingyar hátot mare, freedom fighter or hátot mare dec azad óibo hoiyóre gal marer boro boro. Mor báiyain ól, gal maribar bokto no, fore gal maijjó. Dec agoti añárar zobin, añárar hók, añárar right, añára loi félai agoti. Loi félai añárattú mozbut gorán no forer? Añáttu de tuáñttú zai lon forer de to no. Añáttu de tuáñttú ki gorán forer de? Ducmone ehón ki ki modot gorér tarare, bagire. Añárar freedom fighter iginor añára hánar hóroc igin uddá di no fari dóile, hátiyaror hóroc keéngorí diyum? Dil cóñço gorí zodi ar hoto guzara goríyum, tuáñr mon mani zodi gorí no der de, eçé añár mon mani, tuáñr mon mani gorí billa ARSA goille de no. ARSA ye uggwá kaida kanun Kuran edde hádis mutabik ham gorí billa goille de. Tuáñr demand yó fura goille, añár demand yó fura goille, ítarattú ar kettú zongolor bútore 8-9 bosór táham foitto. Tará yó oinno dol ókkolor nani business gorí no faitto né, mor báiyain ól? Buzá zadde no ni? Noóile tuáñre tuñí fusár goríso, tuñí hodún demand goijjó ARSA r bútore? Honó ekkán fura goijjé né? Koti thiañ dile yó tará demand fura no goríbo. Tará sirif ekkán ciz Kuran edde hádisore tará samme rakí, hé mutabik hasor goré. Honíkkare kúci goríbilla no, sirif malikore razi goríbilla tará fight goré. Ehónor boktot mare ducmone hodún mal loiyóre, thiañ loiyóre, zan loiyóre modot gorér. Tuáñra añára bidecót zonor fore yó, ground ot asé de yáttu boro dui guna Rohingya Bárot decót mare asé. Lekin Rohingya ókkole nizollai ar zonore mane ki bodola loibillai foicá nile añárattú. Lekin añára sodka háir gorán mare óile zodi ekbar di háñtbar firi sai, mor báiyain ól. Héçe yó nizor koumollai. Oinno zagat hóroca goitté férot dó no sai. 1 thiañr zagat mare 1000 thiañ hóroca gorí. Tó añára zodi ó báiyain ól dek gícile ham óibo né, Arkan añárar, Cúnali Arkan hoi hoi zodi tarana fúni fúni táile óibo né, hóbor fúni fúni táile óibo né? Hoó sai. Añí noóile nohoóir, añárattú woton nalage dóile ar nohoóir. Tui wotonor dawa goróiya beggún, 10%, 20% ena wotonor dawa nogorér. Toi 80% manúic ziíne niki wotonor dawa gorér, iínottí dana faní don noforibó. Tuáñra só, tuáñrar unitor mazé howá thiañ uçér. Golda macót mazé tuáñra 1 lak thiañ dita. Ei macót mazé tuáñra 2 mac mili 50,000 di nofaró. Yá índila unit howá, 100 200 unit, hodún thiañ homi giyói. Uggúa uggúa larait mazé zedún hórca ó, mor báiyain ól, onará añára 1 macót mazé de edún muháiya gorí di nofari. Toi ítararé Allah taala to solai loi zaibói. Lekin yían hoiddé uwá, añára diya, añárar mane ki modot gorá, nogorá, iín mokluk. Lekin Allar bonda Allar uore tawakkol goré dóile Allah ek zat kafi. Ar kiyór modot nolage mor báiyain ól. Lekin añáráre Allah pake mouka diyé sóab hámaibálla, tarár fóñte híssa loibálla. Tuñí bidecót mazé 100 thiañ dine howán zagat mazé fura felo. Ek paket sóda háile yó tuñí 10 20 thiañ zagói. Fan suarit mazé zagói 10 20 thiañ. 40 thiañ eçe giyói. Ek dinor mazé 10 thiañ tel dhaillo. 50 thiañ giyói. Te total tuñí ugan ugan háiyo, 100 thiañ giyói. 100 thiañ mazé tuñí 50 dholar di faró to. Ek dinor mazé, tuñí ek mace zodi 50 thiañ, 50 dholar dito de tuñí háñt bar fere só dóile, tuñí 2 mac miliyóre zodi 50, 100 dholar dite háñt bar fere só dóile, ar tuñí kiyólla komor muúntu hoór, añár Arkan, añár Cúnali Arkan, añí Rohingya, añí Mirazdar, ar kittú dawa gorór, yían ekkán sára tuáñre tuñí fusár goró. Añára añí fusár goríya. Ehónor boktót mazé mor báiyain ól, búk attí, búk lage de ítattí ki lage? Hána noni zorurot de. Piyas attí tirac, fanir tirac lage de ítattí faní noni zorurot de. Fanir tirac lage de ítare zodi tuñí bát do dóile ham óibo né? Kura gusto boinna di dóile, dile ham óibo né? Búk lage de ítare na tuñí kura gusto don foribó, hána loiyóre, bát loiyóre. Fanir tirac lage de ítare noni faní de corbot don foribó de. Ar asattí ki zorurot lage de? Holom edde kitab noni mor báiyain ól, hátiyar noni. Adiya duniyat mazé onora dikór, open yían hátiyar modot gorédde boro boro dec ókkole, gura gura dec ókkolore hótom goríballá. Tuáñra dikór de noni. Decót mazé na añárattú akkol no accíl, somác no accíl. Alhamdulillah, bidecót mazé, bodda decót mazé tákir. Ettara nodde añárar bútore akkol no de né, somác no aiyér de né, náki añára no fai no táki de? Ehón añárar sátte zorurot óiye de ki mor báiyain ól? Sirif kitab edde holom, hátiyaror zorurot óiye. Aijja tará só, honikka bondobos nai de tará hoi fare, tará golibar boktót hoi fare tará, tará golile abbar ai no faribó diya. Hárolla goille degil. Tuñí dai kiyólla no golir, tará kiyólla goille? Tará duniyar asli mossusore sini faijje, añí edde tuñí sini no fari. Duniyar lifestyle osol honnán diyan tará sini faijje. Tará Allar de Rosul sallallahu alaihi wasallam dui zatore sát loiyóre goille. Aijja tará nize nizor zatolla, dinolla, malikolla, koumolla, wotonolla, tinnúa fuar ar iba yetin bana félaiye, siñor bana félaiye, duwa fua siñor bana félaiye, uggúa fua siñor bana félaiye, noiya cádi goijje bibire beduwa bana félaiye. Tuñí hoi faro né? Tuñí edde añí hoindala aramor zindigi guzara gorir. 1 macot ditan de thiañ ya 2 mac gori felaile, 2 macot ditan de thiañ ya 3 mac gori felaile, ar ki hoiyum mor báiyain ól? Ar hoibar ki asé? Añí de tuñí mana dec azad goittó saile ham óibo né? Burai hamot mazé fucá añárattú to nile. Burai jinis netot mazé goliyóre saibóile ebbere homgán 20 50 thiañ no zagói. Gift ókkol dide online or mazé, ei nombor hodún thiañ zagói. Honodin kiyal goijjí né? Osol hotá ki hoile zodi, Allattú añáttu magam foribó, Allah tui añáre halali hamodoni ata gor. Zon halal hamodoni Allattú magiyón, Allah pakottú sáte sáte Allah tui halali zagat mazé horoca goríbolla toufik de. Halal hamodoni halali zagat mazé estemal ó mor bái. Haram hamodoni ziba asé íba haramor zagat mazé estemal óibo. Aijja fottí din, fottí din onoráre buzái ducmone ki gorér, añárar freedom fighter e ki gorér. Macállah, comment ot mazé to onorá dikór. 30 40 házar maincé zodi saiyé dé óile video ot mazé, ére bútore zodi 10,000 maincé lekí no zane dé, 30,000 manúic, 20,000 manúic lekí zane to. Forward do no gorer. To buzá zar de no. To lekér de comment 200 300 maincé comment gorer de bicícca. Ó zibáre hósusi request gora zaiba, 1000, 800, 900 comment gorer. Toi buzá zar de no ni, komottí dec zorurot né no. Mor báiyain ól, honókiyóre zobordosti no. ARSA honókiyóre pecar no der, honókiyottí no mager, sirif tará Allattí mager. Lekin tará zendilla añárar dorotoré sini farer, añárar zimmadarire tará sini faijje, tará nize baze zimmadari loiyóre tará moidanor mazé fight gorer de óile, onará añárattí yó tarár zimmadarire sini faram foribo. Tarár zimmadarire onará añárattí yó sini faram foribo. Mor báiyain ól, añára ki taráre hoiyí de, Arkanor zobinot zo, tuáñra lorai goró. Allaye taráre kobul goijjé, tará goli faijjé, taráre Allah taalaye aij foijjonto sát diyé Allah pake. Toi añárattí tarár dekbal gorá no foribo. Mor báiyain ól, hodún sula bon ói giyé onará hoi faro né? Yar age sula egin zoler ítarar góror. Giyé goi onarar de añárar lai. Oner dái aramor bistarat mare, norom bistarat, thánda AC-t mare, bála bála hána, fakkuinna hánat mare onará añára. Hodún thiañ waste gorer. Mor báiyain ól, aziya báiyain ókkol, tarár ma, taráre tará mace 3000, 4000 wa thiañ dito de beton hísabe. Cóhid ói giyé. Part time ham goríyore foicá faito de íba bon, unti dito de foicá íba bon. Aziya héndilla gór, házar házar gór kemor bútore. Kúli hoi no farer, ducmon sare mikkátti. Mor báiyain ól, aziya ek mac dui macot ilaj, dawai goríbilla, ilaj goríbilla thiañ nai. Uggúa corbot hábilla thiañ nai. Ek thura gussa kini hábilla thiañ nai. Mor báiyain ól, keéngorí dec azad gorí? Hó, háli sirif añára azad ói gelam gorí baror dec. Añára hái faillé óiye de, añára soli faillé óiye de, añárar fuain ende gorí faillé óiye de. Lekin moran to foribo. Mori baade to Bangladecot zam foribo de to no. Nizor wotonot zam foribo de to no. Zam foribo hoçé? Zibáye banaiye, zibáye diraiye, zibáye hoilaikké, híbar hañsé wapes U-turn foribo de mor báiyain ól. Allah taala buzíbilla toufik douk mor báiyain ól. Koumore sirif cisiyán atti zanaito mone hoó de hísabe onarare añí cisiyánore Allar waste hoiyí, báfi só onara. Sóiyi óde óile loiba, golti óile muk borabor mala mariba. Añí zedún hotá hoiyí héçe bútore kessú añár opinion, añí dilottí Allar waste hoiyí. Honókiyólla añí loiyóre zati ducmoni no. Onara zendilla añáre media hísabe sino, añí yó onarare añár family viewer hísabe añí onarare sino. Onara zendilla añáre Allar waste muhábbot goró, añí gunágar yó onarare Allar waste muhábbot gorí. Mor báiyain ól, ar añí onarare kúci goríbilla honó hotá hoi de héen no, ar onarare naraz goríbilla honó hotá hoi de héen no. Sirif Malikore razi goríbar niyote onarare hotá egin hoiyí. Sáte sáte Malikottú añí touba yó gorí, Allah, insán hata kusur ói zagói, bout hotá hoiyí, kiyór dilor mazé thac óde asé, kiyór dilor mazé muhábbot lagi de asé. Te Allah, golti gán tui maf gorí dis, koumore yó tui buzíbar toufik dis. Amin. Tuáñr hozrot ól, te jong iín to endilla goda háliya óiye de jong. Ehón filhal aziya yó jongor 14 tarik. Beinna guli barutor awaz aiccé. Suiza hoó de zaga iínot mazé ódode, Mongdu aró hokkán zaga. Toi aró mane ki Mongdut mazé duiyán zagat mazé filhal ehón jong soler, lekin jong soler de yián mor báiyain ól hoddúr soler, hodún gail óiye, hodún cóhid óiye, yián aijjó no aiyé. Incállah, ankorib onara yiánor hóbor yó faiba. Mamala yiánor hóbor yó ankorib faiba, incállah, sinta no goríba. Sirif duwar dorhas onarare, añárar freedom fighter ókkolore, zara fucá di modot gorí no faror, Allar waste aziya lóti tuáñr nizor fasinolla zendilla Allah pakottú mago, héndilla freedom fighter olla yó tuñí ki goró? Allar modotolla dua goró. Tuáñr dhulonor baccaré yó dua goróddo, tuáñr bura bura ma bafore dua goróddo, añárar freedom fighter iínolla. Tuñí yó nize dua goró. Ar zonor áta dua gorát dile no óibo, tuáñttú yó gorán foribó. No buzó? Tolla yián añára fottí zonor uore hók. Zara fucá horilé modot gorí no fare, ítara at least dua goró. Fucá horilé modot gorí di fare de báiyain de, fucá loi yó modot goró. dua loiyó modot goró. Sodka háir goró, añárar freedom fighter ókkolólla, faitto bar fucá loiyóre modot gorí nofaródde maa ól, boina ól, nojoban ól, nofol yá ruza dóro. Allah taala báiyaindóre gaibottí modot goré fán. Allah taala báiyaindóre kuwot de fán. Allah pake báiyaindóre kamiyabi ata goré fán. Allah subhanahu wa taala Arkanor zobinoré wafes, Arkanor mirasdaroré wafes de fán. Dua yián goró. Toi mare hozorot ól, aziya 14 tarikot mare cónibar din, Beltikot mare Mog bagi loiyóre, zibá niki ódode gan guruf asé, ítara fissá hóti giyé goi de no, takot baráito giyé de, wafes aiyóre attack gorér ARSA loiyóre. Lekin ARSA mojud asé, ehón beci busy ítara, andadun eçe mane ki firing duni mikkattí soler. Sirif awaz aiyér de, hon, hontí hore hone marer, hono hóbor nai. Inti za hóbor de, ta onorare hoó za de. Zin niki tara Twitterot mare, ziyán niki hóbor highlight gore, yián añára onorare zanai di di. Kiyólla, mare báiyain ól, arekkán hotá onorare yián mare fottí din hoi, ibá óilde misá platform. Kuccu háñsa hotá hoibálla aiccí onorare, hoidde boktot mare zindala fúinni hindala hoiyé di. Hono sukor deká cis no, mare báiyain ól, uite uinte fúinni, íte ar zonottí fúinni, ítara añárare diye, añára onorare di. Hoó só onorar hañsé zai só. Sar fañs só, mane ki ekzon, duizon, tinzon, sairzon, óite fare só háñtzon bade onorar hañsé foóñsar hotá ki. Toi ítalla misá platform ibá. Ehón onora añára social mediar mare za kuccu dekír, héçe bútore 50% mare 25% dóka, 25% sóiyi. Bicéc dóka zin asé egin cupa raké. Onora en uggwá media lok no faiba de ki saccai zanito mone hoór, sinito mone hoór no faiba. Hono uggwá media no faiba. Hár mediar mare mis. Buzó? Dui lombor gua 25%, ek lombor gua 25%. Dunuwa mile 50%. Ítalla mare báiyain ól, time borbad no goríyon. Videor fisali fori, hóboror fisali fori, hé, han kúci goríbilla, mon kúci goríbilla, dil kúci goríbilla, time borbad no gorí. Time borbad zibáye banaiyé, íballa goríyo. Mare báiyain. Zibáye banaiyé, zibár háir, zibár gair, zibár diya han loi fúner, zibár diya niyóc loir, zibár diyar zindigir bik, híballa time ore borbad gorí. Mare báiyain. Borof, borof, tuñí ziyó sóiyot estemal gorí faribá. Gusolor fanit mari estemal gorí faribá, corbotor fanit yó estemal gorí faribá, theng dude fani yó estemal gorí faribá, bekar zagat mari yó estemal gorí faribá. Lekin diyé de hayat nanor ektiyar añára onorare diyalla. Faisala tuáñrar hátot. Na jonnot, na jahannam. Faisala tuáñra goró. Arkanor zobinottú engori ore añárare sirif dawot dedde. Kiyór? Hono fuisar ne? Hono modotor ne? Na. Sirif dua goitto hon. Aiyó tuáñra. Aiyó milo añárar loi maro. Eddur cómoi kiyólla lager? Onora hoi faro. Añárar Rohingya ARSA ibáttu eddur cómoi kiyólla lager de? Onora añára behétor hoi faro. Añára ehón hoindala óilam hoi faron. Faldat mare, dui mikká duwa beng diyóre mafe duwa. Ekulottí duwa beng, ekulottí duwa beng. Mafe. Dunuwar uzon mafe. Mafi faribo né? Dunuwa faldat táibo. Ér bútore añí yó así. Añárar ibá mafi no fare mor báiyain ól. Fissá fonnani tuáñra hotá hoibo. Bála bála tuáñra hotá hoibo. Tuáñttú beci gom laibo fúnide. Tuáñttú beci ador laibo. Ódode akran jam dóka di dite. Mor báiyain ól. Duniyat mare mor báiyain ól. Maijje fitte fora zagói. Lekin cuna laga de, cót foóñsa de dilot, ibá no fare. Kom añárar bútore, añárar komor bútore, onora to hoi faro. Komzur, elomor etobare. Lekin elomor etobare komzur óile, alhamdulillah. Elom ze foijje tattú boro házaro guna behétor. Elom ze foijje tattú boro házaro guna behétor beelom ibá. Ar beelom, onora hoi farar honor halot. Hár alem háraf en no, hár mastor háraf en no, Hár amir háraf en no. Mar hozorot. Kuccu kuccu háraf, héçe hárafor foti gom yó asé. Ehón hoiyé fán onoráre corom mare, 1 lakor fisé 10,000 yáto 1,000 manúic háraf óiye buli tui fura Mongdu Busidongore háraf hoi fariba né? Na. Bangladecót mare kuccu háraf olla buli tui fura Bangladec ítara háraf hoi no fariba. Ítalla Allah taala añár báiyain ól buzíbilla toufik douk añára beggúnore. Ehón DMG ziín niki Mogor Western News, yárfore ANA, DMG, tará news ókkolor mare Moge, Mog bagiye likí diriya. Zibá niki Kuiye Mong buli hoó ítare. Te íte likí de, íte Bangali wa, tar foidaici Bangali. Íte abar añáráre Bangali dahá de Rakkain ta hoór. Toi 200 tor uore fous Rohingya ókkol, ziín niki ANDF, edin onoráre video ekkán sára muúntu dilam añí, 2 minitta video. Te tará besara ól ehónor boktót mare ze de tarikka kiyólla hálot endilla de yíanolla. Hondilla dukkór hálot. Toi ziyán behétor yían tará caiye sóiyi óggoi, komolla caiye sóiyi noóggoi, yían nisine papi fetolla hár ekkán ham gorár. Mor báiyain ól, búke kuccu cis no mane. Kemor bútore ze dugún kotla kotli ór e búkor zoriya, mor báiyain ól. Búke boi táikke de manúic, ínoré zodi tuñí zodi fet bóri hána do, zeb bóri thiañ do, toi tuñí zan ekkán no, doccán loi bana fariba na. Ítattú lagedde sirif hána. Toi ítattú lagedde sirif kurusidde zan. That's it. Búk hodin beci hótornak cis. Héndilla manúic 200 or uore. Arakan National Defense Force zibá asé, íbare opinion hoóde añára loiyóre fight goríbillai Mog bagi. Éçe bútore kuccu manúic zorgarai diyé de, éçe bútore ítarar kuccu manúic asé, kuccu RSO r manúic asé. Añí edinnar party yían ammara onoráre hoilam, attí zehenottí lori giyé goi. Kintu asán no, mor báiyain ól, beci duk zagói giyén, hóbor ókkol collect gorón, likón, bout duk zagói giyén, likí baade onorár hañsé pec gorán fore. Tálla añí hóborot mare thaim dom foille beci lamba ói zagói. Ó hála gafang gorí ere zaile goi ham noóibo, mor báiyain ól. Ziyán onorátte buzí faro fán, keéngorí buzíba? Añí nize no buzí dóile añí onoráre keéngorí buzáiyum? Ítalla añáttu nize buzán fore, buzíyore likán fore. Kiyólla hóbor toi añí onoráre hoiyí, 25% dóka, 25% sóiyi. Dunuwa. Dukandar nani. Dite 1 kilo der hór. Ónte 10-20 geram mari di félaiste guriyóre. Buzí faijjó to? Toi ítalla mor hozorot ól, ibá óilde Arakan National Defense Force, ibá óilde. Ín bura ókkole Dil Mohammod hoódde, aró bout zon asé tarár group, ziín niki ARSA r bútore beimani goijjé, dóka diyé ARSA re, dóka diyóre nili giyói. Wapes selendar ói dede saza yíanor kobul gorí wapes goli hén noó. Íne dóka di nili giyói de ín. Abu Anis tará, aró Suhaib tará, Hefazullah tará, hé, endilla manúic ókkolore héçiyar zimmadar banai. Toi buzá zar onora, aró dawat dede, tuáñra zatte mone hoó tatte cúmar ói fariba, añárar group ot mare. Ínor ham óilde, tará nizor kurusire basabillai, nizor daulotore basabillai, nizor kuaicore basai faribillai, sirif am civilians ore estemal gore. Ín aziya no, Rohingya igin héttu loti sammi yodode ín táibo danda igin. Mor báiyain ól, kiyólla Rohingya iginolla awaz tulé nai de yíanolla. Rohingya iginore honikka fusár no gore de yíanolla. Kiyólla Rohingya igine ezzon arezzonore fusár no gore dóile ar kome keéngorí fusár goribo, ar uggwá zate keéngorí fusár goribo? Hé? To Allah ziyán gore yían bála gore, añárar komolla. Añí to endilla buzí. Allattú boro behétor hone zanibo? Eto bosór foijjonto lati gucá hábar de Allah taalaye. Ekkán mosús no táibo né Allah pak? Allar ekkán hékmot no táibo né? Mor báiyain ól, bout koumor háte mar hába sai añárare. Bangaillar háte mara sai. Cándaracir háte mara sai. Hé, ejenor háte mara sai. Fulicor háte mara sai. Mogor háte mara sai. Koumore koumor háte mara sai. Kuccu tobdili aiccé, ar kuccu tobdili no aiyé. Toi Allah hoódde ki, jonnot tuáñralla banaiyé dé, jahannam tuáñralla banaiyé dé, no tuáñra jahannamor uzu kiyólla dur ór, jonnotor uzu aisá na. Maa bafe fozziyendore mare, kiyólla mare dé? Fozziyendore bála hamot mare, bála rasta mare, abilla nori marbai no. Maa baf fozziyendor ducmon né. Allah banaiyé dé añçáro házar mokluk, iín Allar ducmon no hono. Jandar mokluk iín Allar ducmon no hono. Allah banaiyé no ni. Allah hoódde, banda, tolla banaiyé dé añí jonnot, tui kiyólla jahannamor fesaile dur ór? Marbai no. Tui ehón añár hotá fúnodde zaga iyan mare boiyóre fúnor, yáto tíya fúnor, yáto hamot mare fúnor, yáto gari solot mare fúnor. Tuáñre zodi ekzone hoódde, bái, tui hamottí rasta zibátte aiccó íbattí no zaiyó. Óito fusár óiye kiyólla, héçe hoódde bái, koriba foijjonto bak, hontí acanok aiyóre boi giyói. Gari loi zadde ítara hoódde ki, bái, tui ze rastattí zor, rasta íbar ful báñgi giyói. Toi boi táikki de ítara hoódde ki, tui, ó bái, tui bar mikká neniliyó, baáre zobordos faní uçér, tufan soler. Honor fore zodi manúic íkine hotá no mane dóile, manúic ín hálak óibo né náki sef táibo? Bilkul hálak ói zaibói. Honor fore. Iyá hotá yián buzán fore de Allah subhanahu wa taala Kurane pakot mare clearly zindigi kengori guzara goribo de yiánore Rosul sallallahu alaihi wasallame sonai di. That's it. Aijja añára hálakor di zimmadar añára. Aijja hálakor zimmadar añára. Ar zonore ki hoiyó na? Hé? Tuáñr górot mare, tuáñr family loi tui hók insaf no goró, tui for loiyóre kengoriyóre tui hók insaf goriba? Añí edde tui malikor binnalotik azon na foijjonto naformani, malikor naformani gori, sirif cukkubar ek din no gori, de ar yó jumar din bana, juma ganolla bana. Yar forottú tui malikor naformani gori. Héndilla añí edde tui abbar malikor naformani gori de uggwá banda, bandi. Kengori koumor millotor formadari gori yun hosé ekkana. Malikor naformani gore dite, malikor sáte niyamotor nakodari gore dite, koumor ki bálai goribo ho, ma bafor ki bálai goribo ho, rishtadaror ki bálai goribo ho. Mar bái, Allah buzibilla toufik dok. Toi iín óiye de mar bái nol, RSO, Arana, ARA, ANDF, iín nam bodolli de. Ódode tarana fuilla diba. Tarana fuilla diba. Añára óilam de fuilla di giyé, añára sirif nam bodolli de. Mar bái nol. Allah taala buzibilla toufik dok, koumore mar bái nol, koum bout fissé giyé goi. Bout fissá giyé koum. Dec ekkán zodi toba ói zaile goi zodi warot mare, ho bosór fissá zagoi? 60, 70, 80 bosór fissá zagoi. Koum añárar gua. Mumor hotá bad do, mumikká zaibar hotá bad do. Fissá zat asé, 60, 70 bosór óile do hom óibo. Allahu alam. Onorattú zodi agar sóiyi juab táke óile comment ot mare diya aiben. Ho bosór aró fissá zaiyum goi diyan. Bek mastor, mashallah, beggún zanoiya, buzoiya. Manoiya nai. Hé? Mashallah, beggún zanoiya. Amol goriya nai, buzai zanoiya nai. Ar bái nol, cóñço bonoiya nai. Allah taala hedayat ata gorok koum añárar uore mar bái nol. Ere bútore zeddur awamor hosori, heddur alemor yó hosori. Alem zanoiya to. Zanoiyar zeddur hosori, heddur na zanoiyar yó hosori. Duni zone yián mara ara. Lekin añí sóiyi, tuñí sóiyi, yián añí de tuñí decide gori no fariba. Hé? Moronor fore malike decide goribo diya. Allah taala tamam musolmanore hefazot gorok mar bái nol. Toi video lamba ói zargoi mar bái nol. Toi añí yián mare joldi joldi furai di. Toi Mogore ARSA ye to huciyari di félaiye. Lekin añára moidanot mare, jongot mare así, tura wapes apna aukatot mare aile ai, no aile dóile tura loi, añára loi, turare kengori buzam foribo, yián añára citare se zan. Hotá yián hoiye. Kenyar uggwá ódode PDF hátiyaror uggwá mane ki, bodis ite hoódde, Rohingya ókkol tuáñra ehónor woktot mare Mog bagi loiyóre sát kala no dor. Tuáñra zalim hókumotor fúañti kala sát dor. Te ei zodi Arkan yián zodi kobza goijjé de óile, te tuáñra hoçé táiba? Tuáñrattú zaga no foribo. Ite moijjé, ite hoódde riya Kenya ite. Itar video iba añí fúnilam. Fúni, Kiyólla endilla bout añárar koumor bútore yó nohón niya, nohón niya endilla hotá. Te ite hodde, turátti hodde ar Mog bagi loi miliyóre na turátti Bormar Min Aung Hlaingore maran foitto. Ei begairot ite hoi fari bade sual yián gorédde né náki hoi no fari gorédde yián yó nisini. Ei Mog bagi gine Rohingya iginore hondilla gorí attong ca goijje lorai ginor mare. Hár Rohingyare mari bade ítara honodin zikir yián no goré de ki añárar fúañti fura Rohingya sát asé yián no hoó ítara. Hé, ite moijje ite hodde, tuáñrare hodde, ítara hodde, kobza goré de óile tuáñra ta zaiba hoçé. Tuáñrattú ar honó ekkán fañs aimmo no táibo. Ítarar zobin nái gin, ítara nái inor mirasdar. Añár bái ókkol, cis yiánore proof goríbilla, ehón onorar maijjotte hoi gelam de ki, añáratte mali modot gora faram foribó. Mali modot sára añára cis yiánore proof gorí no fari. Añárar al, añárar zal, añáratte beggún asé attóta, iín ar gai no dibo. Raza bodoli zaile goi, thiañ dó bodoli zagói de onora hoi fara. Taile bokto asé, cómo asé. Yián fottí zone zehénot gola rakíba, decór tolob, decór muhábbot táa dóile. Toi ite gada toi hotá yián hoiyóre giyé goi. Toi ite ki sine né cis yián? Lekin yián mare Mog bagi, Naka Kanga zaga egin kobza goillé yó, lekin hítarallai muckil ki ki? Cina loiyóre yó anbon, Mog loiyóre. Henti Min Aung Hlaing, India. Te India, Cina, in añí yar age yó onorare hoi ditam, duní zon har dosti ala, Min Aung Hlaing or dosti ala. Añár bái ókkol, te kengoriyóre Moge anytime wapes palatwar gorit fare military. Te ehón filhal Mog bagi indilla aró hokkán zagat mare fight ókkol gorédde zana zar. Yián mane añí kuccu news collect goijjílam de asé. Toi news iínor mare añár bái ókkol kuccu zoruri news yián olo buli onorare zaiddi, zanaiddi. Gua hodde zaga iánor mare, Gua Miyo hodde iánor mare, Kamaya 563 thaiyingo, base iánore aziya, mane ki, full to saik gori marir añára hare, Gua Miyo hodde base iánor mare, military base iánor mare, Mog bagiye to saik marer hodde riya. Tangok Theman mare, Mog bagiye full takot loiyóre Tongokot mare, goda háli onorare hoilam, mari, tarare military loiyóre mari bade, tara lena ca gori félaiye de yián zana zar, military. Toi yar forti mare hazrot ol news iánor mare, Peku hodde zaga iánor mare, tolere loiyóre, zin niki PDF loiyóre, Sikongsi só zonore wasali jahannamot mare foóñsaiye, háñt zonore zinda dóijje, 20 wa foijjonto hátiyar dóri félaiye. Sitwe ma said, Aikkafot mare bore, zin niki bouji ókkol asé, zimmadar ókkol asé, tarar mitazu ókkolore, family member ókkolore, plane loiyóre, Naypyidaw mare, dakiyóre, loi félaiye. Toi yián zana zar, añár bái ókkol. Toi Moge base fañsore 55 din foijjonto, Maungdor gáñthi iánore 55 din lorai goronor fore, 55 days, Nakaka 5 iánore 55 din foijjonto, 2 mac omar 60 din ri. 2 mac karib karib fight goijje de iánor mare ezzone hon gadaiye modot goijje hon óibo, hadiya diye de fore, lesong diye de riya, gom fiu goijje de. 300 lak tiya. Base fañsore kobza goijje de iánolla uri. Te mor hozrot ol, iín óilde Mogor news. Te filhal, ehón añára aiyí, Middle East or hóbor or zai, Middle East or mare mor hozrot ol. Israele, añí baiththá baiththá gorí ore hoi furai dir onorare, lamba ói zargoi. Israele 500 zagat mare, 1800 foijjonto bombari goijje, hore Siriyat mare. Siriya, kuccu báinde fusár gorer, sar, Siriya alok ne, Suriya alok ne, ar Sham alok ne? Mor báiyain ol, yiánore óilde Mulkus Sham. Yiánore Siriya yó hoó, Suriya yó hoó, Sham yó hoó, Mulkus Sham yó hoó. Toi aró hokkán asé nam, toi osol bicéc useful óde nam egin. Toi yiánolla buli ore mor báiyain ol, toi yián onora buzí faribá. Siriyar bútore 500 tón zagat mare 1800 foijjonto bombari goijje hone Israele. Yar agotte hoiyé onorare añí, bombari eginot mare bicéc attack hore goijje, Siriyar zin niki Iron Defense System asé, héndilla helikoptar, faitar jet ókkol asé, héndilla armir helikoptar ókkol asé, earkraft asé, hátiyaror fektori ókkol asé, zedún cis ókkol asé, iín beggúnoré toba gorí félaiye, distroy gorí félaiye. Kiyólla? Israile ki hoór? Yián añárar zaga, 2000 bosóror agotí añáráre yiánottú duraiyé. Yián añárar zaga hoiyére elan gorí diyé. Yián mare mor báiyain ól, añár ekkán nozoriya, onora ektelaf gorí faribá. Israile ceasefire Lebanonot gorónor sáte sáte itaráre Muhammad al Julanire ki hoiyé? Toré añára furasta saport goríyum, hár cis loi tui gól goi, lekin añáráre yó tottú ki gorán foribó? Añára hoindé yián manan foribó. Te Amerikan Israel itará mana félaiye. Te zibá niki HTS zibá guruf asé, te ibáye tará takot loiyére yar agotí yó bout mari sail, no fare. Ebar mare ful ceasefire gorónor sáte sáte plan beggún bana félaiye. Plan iín beggún bana félaiye mor báiyain ól. Amerikan loiyére Israel loi sát donor zoriya Turki uddá cúmar aiccé. Dil, zibá niki tará dil goijjé, dil ultha óiye. Dil ultha óiye. Toi asóle tará Bashar al Asador sorkarore hótom gorí felon. Opposite party zibá asé, ibár áte gosái don. Dil yó yiánolla óiye de. Turki, Amerikan, Israel. Tiní zon loiyére dil yiánolla óiye de. Toi itará táijje de ki, zin niki ISIS tim asé, iíne tará fota goijjé fore táijje, no, taráre fura saport goijjé de. Mor báiyain ól, kuccu kuccu hóbor endilla neeli aiyé de ki, Israelor IDF fous yó accíl, Amerikanor fous yó accíl. Ukrainor hátiyar yó accíl, Amerikanor hátiyar yó asé, Israelor hátiyar asé. Ziín estemal goijjé, mor báiyain ól, advance technology hátiyar ókkolore estemal goijjé. Itará, rebels itaráre yó. Toi ehón itará to kobza gorí félaiye, kobza gorí bade itarar hátot kuccu nai. Itarar hátot ar kuccu nai. Goda háli añí onoráre hoilam de asé. Bas, añárar mecin furai giyé goi, añárar decót añára torki gorí. Aziya ar abbar niusot mare, aziya Twitterot mare, añí fori saidde héçe hóbor yián fa zaiye de. Héçe kuccu Hamasor songothon asé. Bes ókkol. Kúla elan gorí der dite Muhammad Julani zibá ehón hókumot gorer. Tora hátiyar fela di fela, añár ente neli zagói. Mor báiyain ól, tuáñra báfi sóiya. Asad to thík asé. Ite hóraf, ite zulum goijjé, ite saza ite fai. Ehón to itattú boro boro zalim. Ehón gorer din zalimi hárkot no niki? Hodún manúic begór boni giyé goi. Manúic ókkolore górot nilto no der Siriyar maze. Almost gorib country zaga yián. Almost dóka háite háite aziya hoçá ere foóñiccé. Mor báiyain ól. Toi Israele kúla elan gorí diye, yián añára 2000 bosóror agotí añáráre yiánottú durai diye, añára wapes yián añára aiccí, yiánottú cúru goríyum. Zibá jong óibo, Isai koum loiyére, e zaga yián añára Siriyar maze óibo de, Musolman loiyére. Lekin Musolman zitibo, Isai koum hálak ói zaibo goi, zaibo goi. E nai onoráre Dimecor party yián alok gorí hoiyum, zibá niki hál, lamba yián history, añí hálotor uore onoráre incállah ibá buzái diyum, Allah zodi toufik de dóile diya. Toi ehón mor hozorot ól, itará Filistinor sainik ókkolore lana ca gorí félai tor, toi buzá zar de ki Israele hoiyé de yiánolla. Hár Israelor hotá dór. Fransor Macrone ki hoór, hóde tui lueñ gorór, hótor bare zargói, wapes tui aizagói Siriyat. Kiyólla yián ulongon gorér de. Yián crime or bútore. Ehón fura Siriyat mare Israele beci zaga kobza gorí félaiye. Yá Israelor main next target honnán? Irak. Kiyólla yián kiyólla goijjé mamala, yián buzái diyó onoráre. Etodin añí yiánore analyze goríyere lok fai zadde, Irane nuclear banai de ibáre, Iranor nuclear zibá niki base asé, facility re destroy gorí billai, ar hono ciz olla no. Lekin yián Irane agar zodi banai félaiye, yá to banaibo, banaibo de óile Iranolla hótara. Banai félaiye de óile Iranolla ar hótara nai. Kiyólla yián mare 2-3 din foijjonto onora hoi faro, buzal baiye de. Buzal kiyólla ba 5.2, 5.1, in kiyólla buzal bade nuclear ore test gore de zobin tottara de. Mor báiyain ól. Japan or mare kanna kanna buzal ba. Héçe yó mane ban gorí diye Japanor mazé yó, yar age accíl. Anyway, mor hozorot ól, ehón onoráre Israelor plan óiye de Irakot zaibo, ISIS force 11,000 foijjonto héçe dhukaibo, hiyar fore te same Bashar al-Assadore zendilla kélaiye, héndilla kélai dibo, tarfore yián zodi age zodi loi félai faijje de óile Irakore, tarfore ki goribo? Iranor nuclear facility mazé direct juab sára attack goribo. Ziyánor toiyari aziya ódde CNN news, oinno oinno news ókkolor mazé clear goríyore hoi di félaiye. American toiyari gorer Iranor nuclear facility re toba goribálla, destroy goribálla. UK, US, Israel, in beggúne miliyore almost toiyari gorí félaiye. Iye, mane ki, aircraft zin niki asé, ship zin asé, boro boro jahaz, larar jahaz, nilai di félaiye. Foilla wapes tuli félaiye, Iran loiyore Israel maramari ói diba mare. Iya balla mari diye, fura toiyari cúru gorí diye. Aijjó toiyari cúru gorí diye. Lekin itar target ehón Syria to kobza gorí félaiye. Yar fore Syria lekin Muhammad Julani tarar hátot mare, lekin hókumot Israelor hátot. Kúla elan gorí diye Yahudi ókkol, tarar dórmor ham ókkol cúru gorí diye. 2000 bosór baade añárar bafor dina zaga yián añára failam. Iyottí te mor benol cúru óibo de mamela. Fitna cúru óibo de yó, iín añí onoráre detail loi incállah buzái diyum, iín lamba óibo history, iínor mare boro jong iba óibo de. 4 din foijjonto jong óibo, ibar mare, añí onoráre incállah iba óibo de, Kristan loi óibo de, jong iba. Damascus mare óibo zaga, añí onoráre hoi di zaga yián, yián mare ehón ziyán mare kobza gorí félaiye Israele sare bikatti. Toi utarar to hono hátiyar nai. Utarar bútore mor benol Filistinor muhabbot asé né nai onorar asé? Hé? Aziya zaga yiánot mare Hamase hátiyar tuli di tarare, hátiyar félai dito hór, cylinder ói zaito hór, háli gorí dito hór. Anyway, yián mare Iranor reaction ki? Irane naki nuclear banaiye, naki banaibo? Allahu alam. Iran elan gorer de óile toi tara beggún thánda ói zaibo goi. Wahid ekkán dec Iran, Israelore ekbar mare nokcatte hañsai faribo de dec yián óilde Iran. Lekin Allahu alam, Allah behétor zane. Mor benol. Allah pake har háta hédmot loibo de, Allahu alam, Allah behétor zane. Ehón filhal Irane Irakore háli eri no dibo. Ziyánor mare Saddam Hussainor thaimot mare yar agoti 5 lak foijjonto Sunni Shiyar jongot mare manúic duniyattú giyé goi. Mor benol. Iín larai zinor, iín ódden iín ó badde mor benol, iín gora badde fisotte asé. Lekin musolman obuz boni táke, musolman bozdil boni táke, yiánolla buzi no fare de cis egin. Sare mikkatti. Yaman loi Saudi Arab mare 2.5 lak foijjonto manúic mori giyé goi. Iín aik din incállah detail loi onoráre cis egin hoi daháiyo. Ódode Sunni Shiyar kahani gin. Irak loi Iran loi aziya musolsol hondilla gorí fight ókkol goijjil. Ehón Iran loi Irak loi uggwá giyé goi. Toi Irane kúla elan gorí diye, Irakore añára zendilla Siriyare eri dilam, héndilla eri no diyum. Irak zodi giyé goi de óile hámaka Iranor uore hátara. Toi saiyum de Irane ki gorí fare de thaim ibar mare. Toi Iranolla hátara óiye de cis yián mor benol. Toi Iranore duk dit fare de iba honnúa, Irak zodi kobza gorí félaiye de óile. Toi mor hozorot ol, Gazat mare ceasefire or elan ói zaibo goi. Hamas zúki giyé goi. Hamas zúki giyé goi. Kiyór uore? Israelor demand mutabik ceasefire óibo de. 2 mac olla. 2 mac foijjonto maramari bilkul gorí no faribo, guli maramari. Israelor sainik foilla IDF fissá zagon foribo hoiye, iya Hamase nize hoó de ki fissá zan no foribo, tai faribo. 2 mac foijjonto. Mane ki hostage bodola bodoli goriyo. Yián hoiye. Te mor hozorot ol, arekkán cis onoráre yián mare añí buzái di. Ziba niki Muhammad Julani gal mare de ki, hoó de añárar main next nicana óibo de Cina. Cina zodi agar zodi business zodi bon gorí féla, duniyar mare 10 tikka malore 3 tiya di loi fare de iba Cinar zoriya, Allah Cinare zoriya banaiye dibo. No buzo? High level, mane ki dami ala cisore hossa diyore nila diba Cina. Te iba tar hóf riya, kiyólla Israelor to halot endilla ówa. Te yián mare ekkán dilcasp zoruri hotá. Iran, yar fore Turki, yar fore Racia, tini zone Siriyare kobza goríbar agotí opposite party tara meeting goijjé. Hakan Fidan zibá asé Turkir foreign minister, íbaye hoiyé dé ki, tuáñra yián mare no goliyo, golo dóile kún káraba beci óibo. Toi kiyólla Irane yián saiyé dé, Ciyar population asé ere. Toi yiánolla bóliyore. Toi Asadore Raciaye zanai di felaiyé ki, in Turkir foreign minister loi agori meeting ói giyói goi. Toi tarare inti utare nila felaiyé Bashar al-Asadore. Toi anyway, te goijjé dé ino sáza to te faibo, te beci zulum ókkol goijjé, lekin bout zone bout dhoilla nidekí, te dekí hotá ókkol hoór. Lekin zalimore Allah taala duniyat táki ódode ki dibo? Punishment dibo. Mar báiyain ól. Toi ehón filhal Raciaye ítalla bóliyore Irane yó fissá giyói dé. Toi mamala yián mare giya no fán. Toi yá Turkir babote só. Erdogane yar agotí lecture no de, yá kalla engori lecture der. Israilore ar manai no farer. Foilla kala daháite bec gorí daháiye. Yá loibar boktot uggwá dé no der. Halot indilla loi. No buzó? Estemal goijjé, yá ehón Allahu alam. Ódode zuki zaibo ki diri. Israilor muúntu, Americanor muúntu, hone holla tuli fare ere. Fici fala dengori Filistinot mare, Gazat mare, holla hone tuli faijje. Nizor báiyor loi gola sili, siri siri ere, netor uore ai ere, Twitter mare, ehón mare, speech der. Hone, Tayyip Erdogan. Ar báiyain ól. Hodún masum ókkol zindigir bík maigge. Hodún rari ókkol zindigir bík maigge. Hodún Allah pakor gór ókkol cóhid ói giyói. Abas no de. Abas diye ne. Ar báiyain ól. Allah taala ziyán behétor yían Allah taala goríbo. Mar báiyain ól, aziya tuáñr sáte no deri. Tuñí goijjó de yían tuáñr sáte no deri. Lekin yían no tariba no óibo de yían. Jaisa karoge waisa bharoge hoddúa, tuñí ziyán goríba tuáñr sáte hámaka óibo. Bála goijjó, bála yían hámaka tuñí jaza faiba. Burai goijjó, yíanor sáza hámaka faiba. Te iín óilde fura mar báiyain ól aziyar hóbor. Toi kena sára sobor goríba. Añí video, uggwá video banane beci muckil. Te onorar añí video ibá takriban gonta foijjonto óileyo, añáttu 3-4 gonta lage video ibá onorar hañsé foóñsaite. Bas, time faile añí gunagaralla dua goríba, ar morhum bafolla dua goríba, ar zedún morhum asé, ma baf ókkol, zar kiyór ma nai, kiyór baf nai, kiyótte dunizon nai, dua goríba, magfirator dua goríba, asale sob foóñsaiba. Allah taala onora ziyót asó, zeddúrot asó, Allah pake kúci háli zindigi ata gorok, kúcit mare rakók. Allah taala onorar muckilatore asan ata gorok, onorar zorurotore Allah pake gaiboti fura ata gorok. Amin. Onorar bái Shobbir Ahmed. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.